Ya itu namanya ngomong-ngomong. Oh, ngomong-ngomong. Kalau ngeromong mah udah dia megang nih si halus. Oh iya ya. Ini banyak orang, Bang. Iya. Iya. Wah iya, ini banyak orang. Bang, lihat sampai 2000 orang, Bang. Wah iya bener. Bang, Ini banyak banget orang, dari mana ngangkutinnya? Eh! Dikira apaan, Bang, diangkutin? Nah, tadi sepi, sekarang banyak. Iya, Bang. Bang, Hei. Saya mau ngucapin dulu, Abang ah. Lah iya benar. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, Bang ya. Nah, Orang ini kelurahan Kampung Tengah ya, Bang ya. Iya, ini namanya Kampung Tengah. Kampung Tengah. Sebab adanya di tengah-tengah. Sebab adanya di tengah-tengah. Kalau adanya di Di pinggir, pinggir. Namanya Kampung Pinggir. Eh. Iya, tuh ibu-ibu udah jawab. Iya. Iya, lucu dia bu. Nah, Bang, lihat Bang, orang sini mah, Bang, ramah tamah. Wah iya benar orang sini Iya, mah. Sopan santun. Ya benar. Tuh lihat bapak-bapaknya ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng bapaknya. Iya tuh. Iya. Tuh, lihat Bang, ibu-ibunya cakep-cakep. Wah, gila. Ya Bang, Iya. Tuh palanya ada yang putih-putih semua ya, Bang. Oh, palanya ada yang putih-putih. Iya, Oh, pakai kerudung. Itu. Oh, pakai jilbab, jilbab. Tadi bapak main di bawah pohon jambu. Selamat malam buat bapak-bapak yang ada di depan. Iya. Saya nggak kenal siapa Bang di depan. Nggak kenal. Iya. Ah, itu ada Ibu Kapolsek Kramat Jati. Oh, itu ada Bapak Kapolsek Kramat Jati. Oh, Ibu. Ya Bang, maklum Bang. Dan perempuan cakep-cakep matanya kotok. Eh. Orang ibu nih ada bapak. Ih, maaf ya Ibu ya. Yang sebelah buat bapak yang pakai baju putih. Siapa namanya? Siapa? Nggak nanya sama saya. Oh, abang kenal. Nggak tahu. Lah. Nggak kenal dari mana? Eh iya. Bang, Hei. Ini kita di sini lagi mau meriahkan Kampung Tengah ya, Bang ya. Oh gitu. Iya, Bang. Ada festival lenong keliling. Ada festival lenong keliling, Bang. Di malam ceritanya apa, Pok? Di malam Iya. Ada raja yang kembar tiga, Bang. Raja. Kembar tiga. Oh, raja yang kembar tiga. Iya, raja kembar tiga, Bang. Pangeran, pangeran. Oh, pangeran. Ah, coba itu. Coba itu. Ya elah, maaf Bang, namanya orang Betawi belibet kalau ngomong ya, Pak ya. Lah, baru keluar udah salah. Hah? Baru keluar udah salah. Ya maaf dah. Namanya juga Pangeran yang kembarnya anak-anak. tiga. Iya, itu pangeran, Bang. Iya. Dia udah berumah tangga udah lama. Akhirnya dia punya anak, Bang. Iya, namanya udah berumah tangga. Iya, punya anak. Terus Lagi. Lahirnya tuh seorang ada tiga anak tiga anaknya. Kembar. Oh. Anaknya kembar, Bu. Udah gitu tuh anak, Bang. Ah. Waduh, susah diatur. Oh, brother. Bader kalau kata orang Betawi mah, Bu. Iya, bangor. Bangor, susah diatur. Sama kayak Yudi, brother. Ah, tukang tagihan bader. Gua ada dia kadang-kadang kalau siang-siang ngajak-ngajak comberan nih dia. Eh. Pantes bibirnya doer ya. Iya, Bang. Iya. Itu pangeran kan di mana-mana, Bang. Kalau punya anak pengen ya anaknya salah satunya ada yang menurunin ya, Bang ya. Iya, benar. Lah gimana mau nurunin, Bang, kalau anaknya pada bangor? Oh, begitu. Iya. Pasti kan warga sini juga penasaran dengan ceritanya ya, Bang ya. Nah, iyalah pasti. Iya, ini dari kita dari Oplet Robet, Bang. Oh, dari Oplet Robert. Oplet Robet, rombongan Betawi. Ocehan plesetan rombongan Betawi, Bang. Dan di sini juga, Bang, didukung sama artis-artis, Bang. Iya, ada artisnya. Ada. Oh, siapa aja, Pok? Banyak, Bang, di belakang. Oh, banyak di belakang. Banyak. Oh, iya. Mau dipanggilin nggak? Lah, panggil, Pok, biar orang sini Panggil. tahu. Ibu mau kenal Bu artisnya, Bu? Panggil ya, Bu. Inilah dia Bang Madi. Memedi. Kang, tadi lewat. Permisi. Permisi. Raja. Oh, Abang Raja. Raja Queen. Raja Queen. Raja. Oh, Bapak, ini namanya Bapak Raja. Bapak Raja, Raja, Raja aja. Oh, Raja aja. Inilah dia, Bapak Raja aja. Eh. Inilah dia, Porita. Bang Kubit. Op, op, op. Bangun, bangun, makan nasi sama ayam. Bang, Ah, ini orang kagak ada remnya. Main nabrak aja. Ulang. Ulang nanti, Bang, musik. Bang Kubit. Ah, mulai. Udah siap ya, Bang? Udah ya? Yuk, ibu-ibu, kita saksikan Pangeran Kembar 3. Selamat menyaksikan. Jagalah kebersihan. Jakarta harus bersih. Ini jadi apa sih ini ceritanya nih? Belum tahu. Belum. Begini-gini jabatannya tinggi. Oh, tinggi. Iya. Menteri. Assalamualaikum. Buah pepaya di bawah sado, perkenalkan saya Bang Jaya yang mirip Aliando. Duduk. Iya, saya ucapin selamat malam buat Bapak Kapolsek Kramat Jati. Ibu Kapolsek Kramat Jati, Ibu, pakai musik dong, blekuk begitu. Selamat malam Kapolsek Kramat Jati, Ibu. Blekuk. Pakai musik gua gamparin, bro. Selamat malam buat Bapak RT Kampung Tengah. Bapak RT belum. Lah, baru udah melekuk aja. Ketemu dengan saya, ini kesenian tradisi Betawi yang namanya dulu lenong. Lenong Denes. Bukan polisi doang Denes, Bu. Lenong juga Denes gitu kali. Alhamdulillah, Bu. Saya kerja di sini, saya nggak ngitung gaji. Gaji saya sebulan kecil di sini 30 juta, Bu. Saya di sini jadi pembantu, Bang. Tapi abang saya di kantor gubernur kerjaannya hebat. Jadi cleaning service. Abang. Abang. Tapi kalau adik saya di Mahkamah Agung. Oh, jadi jaksa. Pembantu. Iya juga itu mah. Sekarang orang marak pada ibu-ibu pusing masalah uang belanja. Karena BBM naik. Nggak usah pusing, Bu, kalau BBM naik. BBM naik, ibu pindah ke Facebook. Kalau nggak ke Twitter, jadi nggak pusing. Tapi alhamdulillah orang Kampung Tengah terkenalnya aman, tertib, menjaga kebersihan, bebas dari narkoba. Alhamdulillah. Karena di Kampung Tengah ini di depannya ada yang namanya Komseko. Apa artinya Komseko? Nggak tahu, nggak. Belum tahu. Belum. Makanya nanya sama yang tahu. Oh, abang tahu? Komseko itu Iya. tahu nggak? Enggak. Makanya nanya sama yang tahu. Oh iya, abang tahu. Iya enggak. Makasih, makasih. Sebelah lagi itu komplek Panpres. Aku tahu lu gua. Orang kagak tahu mah nggak apa-apa. Oh, yang suka jaga presiden. Yang jagain presiden. Seh, apa tadi kata abang? Kompresor. Salah itu mah. Emang presiden bener nggak kempes apa? Kempes juga. Kalau lihat ibu sosok dari Kapolsek Kramat Jati, sosoknya Adipura. Adipura. Adil, bijaksana, insya Allah menjadi pujaan rakyat. Wakil Kapolsek, sosok Kalpataru. Apa taruh apa? Kalau di rumah pendiam, kalau di kantor juga menjadi perkembangan baru. Makanya kepolisian sekarang sudah maju. Kalau ada tawuran, yang maju di depan siapa? Polisi. Orang demo itu. Masa polisi? Polisi mah nggak boleh demo. Ngamanin. Amanin. Kalau nggak ada polisi, waduh kacau. Apalagi nih sekarang mau ada zebra. Razia zebra apa namanya sih itu? Apa, Pak? Nah, itu razia, hati-hati. Sekarang nih 2014 ada razia orang jelek. Bukan jelek rupanya. Jelek apanya, Bang? Kelakuan dan perbuatannya kayak nyopet, nyolong tidak boleh. Nih contoh, Bu. Nih, contoh nih. Biar gini-gini setiap hari Jumat ke masjid paling dulu. Oh, namanya sholat Jumat. Nyolong sendal. Sholat ada, Bu. Sholat kan. Loh, memang emak saya mengapa? Oh, Ustad. Emak saya jablay. Bapak. Oh, bapak paling kagak kiai. Gua di atas kiai bapak saya mah. Oh, ulama. Copet. Nah, keluarga abang nggak ada yang beres pisan. Nah. Tapi biar bapak copet, emak jablay. Tapi orang tua mendoakan mudah-mudahan anaknya menjadi orang bener. Belajar dari kesalahan dulu baru bener. Makanya nih bini lu kerjanya apa di rumah? Bini saya. Iya. Bini saya mah karyawan. Karyawan apa? Karyawan PT. PT apa? Saya. Iya. PT Marimas. Marimas. Iya, saya mah. Minuman. Marimas. Marimas minuman. Itu yang bikin jalan, Mas. Marimas. Amit, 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 amit. Berdoa ya biar bininya jadi. Amit, amit, amit. Kalau gitu mah, Bang, inget razia kemarin di Pasar Induk. Razia PSK, Bu. Itu kan lepasan dari boker. Ada razia sama Satpol PP. Yang perempuan di pinggir jalan tangkep. Yang ada yang ganggu lelaki ditangkep, bukan pasangannya ditangkep. Ada nenek-nenek nanya sama saya umur 80 mah. "Bang, Bang, itu orang ngapain pada naik ketek perempuan?" "Antri permen, Nek." Dia nggak tahu itu PSK lagi dimasukin. "Antri permen, Nek. Ini mau ah." Dia naik ke mobil, kata PSK, "Nenek masih kuat juga." Ya tiba ngisep mah kuat. Nah, cuma anggapannya permen. Orang katanya permen. Nggak taunya jable yang diangkutin, jadi bang isep mah kuat. Apa yang diisep? Ini dalam sejarah cerita ini, Bu, saya jadi pembantu. Raja ini punya anak pangeran 3. Waduh, luar biasa anaknya, Bu. Anak kucing bandel, anak ayam bandel, lebih bandel ini pangeran yang 3. Anaknya beda karakter. Bapaknya bilang kiri, dia ke kanan. Bapaknya bilang ke kanan, dia ke kiri. Sebab apa? Tukang parkir. Kiri, kiri. Buyut, apa kabar? Hah, doh. Nah, ini yang bakal diangkut Satpol PP nih. Bisa ngisep ya? Pencet. Nih. Halo. Halo. Jay, bacot lu bau amat. Lu tadi makan apaan sih? Bacot apa sih? Congor. Menggunakanlah bahasa Indonesia baik dan mendingan. Lah emang gua sumeng. Yang baik. Baik dan mendingan. Yang baik dan benar. Bukan yang mendingan lah. Ini baru bangun sakit. Mendingan. Kita kan jadi pembantu. Siapa bilang? Loh. Lu pembantu. Loh. Gua mah bukan pembantu. Apaan? Kacung. Gua mah bukan pembantu. Apaan? Lu lihat dong dandanan gua. Apa kamu? Hah? Apa kamu? Gua itu jongos. Kalau pembantu mah disuruh-suruh. Jay, tolong ke sono. Lah kalau gua mau lain. Ngapain? Rita ngepel. Sama. Lah lu dari tadi pembantu ngapain? Ajak ijik warawiri rarang reron. Nah, ini bahasa Betawi pinggir nih. Kalau bahasa Inggrisnya bukan warawiri. Apa? Bukan rarat rerot. Apa? Bahasa Inggrisnya amprah imprih. Lah kalau gua di belakang mak lagi repot sama bebenah. Lah lu di depan lagi kecembrungan gue. Bu, saya perkenalkan Rita ini pegawai bank, Bu. Cah, bisa aja lu, Jay, itu kok udah lama. Pegawai bank. Bank BCA. Nah, sebelah lagi. Mandiri. Sebelah lagi. Danamon. Itu kalau malam, Bang, sini, Bang. Yang di Pasar Induk, Bang. Asal ada razia, lari kenceng banget. Itu mah jablaai. Wah, bukan jablaai. Nah itu di depan lo enak aja lo ngomong begitu. Ntar mak gue denger marah tau nggak? Itu perek namanya. Ngomong hati-hati. Apa? Karena ditonton sama Kapolsek. Terus? Karena di sini 2014 itu banyak peraturannya nggak boleh dilanggar. Contohnya? Nih, kayak narkoba sama kepolisian dilarang keras. Dilarang keras. Berjudi dilarang keras. Dilarang keras. Di kampung gua jangankan judi, narkoba, tahu aja dilarang keras. Aneh. Kalau tahu dilarang keras mah ya iya lah, Jay. Iya dilarang keras tahu. Lah emang apa? Ya kalau keras jadi batu cincin digosok. Ini kita jadi pembantu, Jay. Termasuk susuk juga dilarang keras. Nah, ini masih susuk juga, masih keras juga. Nggak boleh. Tapi kalau perempuan gak keras marah, Jay. Ayo. Hah? Jangan. Cengar, cengar. Ah, lo kalau ngomong. Nih, dikit lagi tahun 2015. Terus apa? Kita selaku generasi muda harus menunjukkan kepada bangsa Nah, bahwa kita juga mampu. Mampu. Amerika bisa bikin pesawat, Bisa bikin pesawat. Jepang bisa bikin mobil. Jepang bisa bikin mobil. Apa salahnya Indonesia membuat contoh yang baik? Apa, Jay? Penghijauan, Penghijauan. Keamanan. Keamanan. Kerukunan. Weh. Itu yang kita harus ciptakan. Mana tepuk tangannya? Kadang-kadang lu ya, Jay. Pemikiran lu lebar juga. Pemikirannya, Hah? Pemikirannya. Orang-orang pemikiran lebar. Ya. Bibir lu lebar banget. Kayak buaya. Tapi enak sih, Jay, punya laki kayak lu kalau bibirnya lebar begitu. Kenapa? Sendal jepit aja menyaplok. Nah, emang gua kali. Tadi gua kemari dikasih alamat Kali Induk. Iya, Tapi kelihatan karena Kali Induk ya. iya, Gua ke Bekasi Kali Malang kelihatan. Iya. Gua ke Jakarta Barat Kali Deres kelihatan. Iya. Kali-kali apa yang nggak kelihatan? Kali-kali apa? Kalimantan? Gua kelihatan. Apaan? Kalingan lu. Nggak kelihatan. Apaan sih lu, Jay? Bercanda-bercanda mulu bisanya. Gua lagi ngikut audisi Eh, audisi apa, Jay? Lagu. Deh, gua juga bisa, Jay. Jangankan lagu dangdut, lagu empop, lagu rock, lagu jazz. Lagu yang bangsa bangsa tanah air yang dulu bisa juga, Jay. Lagu kebangsaan. Iya. Emang lagi sekarang anak-anak muda sekarang melupakan jasa-jasa pahlawan. Jangan. Seperti Pancasila banyak nggak hafal. Iya, betul. Kemarin di Jawa polisi menilang orang, disuruh nyanyi, ngucapin, membaca Pancasila belepetan. Terus? Di Sumpah Pemuda kagak bisa. Kagak bisa. Berarti dia tidak cinta dengan bangsanya. Iya. Coba lu bisa nyanyi. Bisa. Coba nyanyi. Indonesia Raya. Coba Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Lalu belajar di mana sih? Indonesia Raya. Lah, Indonesia mah dari awal, bukan langsung ke rap. Dari awal? Iya. Oh, dari awal, Bang. Dari awal. Dari awal aku tak pernah percaya. Dari awal, Bang. Dari awal, jangan langsung ke rap. Dari awal. Tadi mah Indonesia. Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Dari awal. Salah? Iya. Jadi dari awal? Dari awal. Dari awal aku tak pernah percaya. Bukannya itu. Dari awal. Dari awal aku tak pernah. Indonesia tanah airku. Bukannya air. Apa? Ya elah, Bang sama Fitri. Oh. Kamu ketuaan. Ketahuan. Gua getok lo. Rame banget sih. Jangan lagu itu, Jay. Lagunya. Yang gini, opo ora emen. Cebok, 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 cebok. Opo ora emen, Jay. Opo ora emen. Udah kemarin. Gua make kemarin, gua udah gak ganjel. Apa ora eman, buset, apa ora emen? Opo ora emen, cebok, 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 cebok. Bukannya itu. Dengar suara gendang, bopong maklu, bopong maklu. Ojo kono. Oh, ojo kono toh? Bopong bokmu. Bokmu. Mana bopong maklu? Bopong bokmu. Enak mah jadi penyanyi jadi jupe ya. Bagaimana? Lah, dia mah diperkosa rapopo. Bopong. Rapopo. Rapopo. Jupe rangoper, jupe rangoper. Lagu mah yang enak. Bukannya jupe ora kompol. Ora kompol, ora kompol. Bukan. Oh, Ona Sutra. Bagaimana? Nusa gila masa berpacaran. Bagaimana? Nosan gila masa berpacaran. Nosannya udah sadar. Nostalgia masa berpacaran. Nosan gila. Buset, mantap deh. Mana baunya kayak kali induk, bengong banget. Sekarang gua tanya, lu bisa nyanyi? Jangan, biasa, biasa. Lu bisa nyanyi gak? Lu bisa nyanyi gak? Kamu meledek saya? Aduh, aduh. Gua caranya mau nyengget mangga yang kena pete Cina. Ah, ah, Ayo, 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 ayo. Mobil, mobil hampir, Ayo, ini mau dibawa kemana? Ayo, mobil hampir, ayo, mobil hampir. Ayo, ayo, Mobil hampir, ayo, ayo, mobil hampir, mobil hampir. Ayo, Ah, ah, bau entut, bau entut, bau entut. Jangan di sini keperawanan gua pada buras nih. Aduh, aduh, Keperawanan gua pada buras. bau entut. Aduh, sengaja keluar ini pangeran ya lah pada dodol semua, pada dodol semua. Ayo. Gantian, gantian mobilnya naiknya. Ah, lu dari tadi kok kalau gua minjem mobil lu ngomongnya berkedel mulu. Oh, berkedel lagi. Giliran saya. Mau main mobil juga. Iya, gantian lu lama minjemnya. Bang, minjem mobil. Ah. Aduh. Gantian. Bang Kudul. Ubil. Gantian, Bang. Gantian kampret. Belum lulu. Jay, tadiannya ini emaknya ngidaminnya apa ya? Anaknya gak ada yang urus pisan, idiot semua. Ini lagi emaknya ngidam jangan sampai dia jadi. Dia anu diaborsi. Jadi di dalamnya Separuh hidup separuh mati ini udah begini. Jadi. Ah, bukannya apa-apa. Nih emak gue ini bukannya nih. Oh, bayinya pada mati, hari-harinya pada hidup. Nih, Kamu bertiga nggak boleh nakal, no makan tai ayam. Ayo, ayo, Asik makan gituan. Iya. Ayo, ayo, ayo. Apa? Makan tai ayam, ayo. Makan tai ayam? Iya. Oke, coy. Makan tai kotok, lu mau? Hah? Makan tai kotok? Ya lu tuh. Iya. Gila lu. Emang gila dia. Ini ngomongnya bener. Coba. Bapak, Bapak, ibu, ibu, bener. Kakak. Kakak. Ini rada lambat karena kartunya banyak error. Adek, Ade. sama. Nah, ini coba. Bapak, Bapak. bapak, Bapak. ibu, Ibu. bapak-bapak, Tali lu, tali lu. balik, lalu. Tali lu. Bapak, ibu-ibu, palelu, palelu. Dia sih kebanyakan ngomongnya perkedel. Ini saudaranya minjem gantian ya. Nggak nakal nanti dicubit. Ngakal dicubit. Ya. Jadi kuda, jadi kuda, jadi kuda, jadi Kalau kuda. lu mah tembus bego. Gua habis begini keramas nih. Jadi kuda, jadi kuda, jadi kuda. Jadi kuda. Jadi kuda, jadi kuda. Gua kalau bukan pangeran. Jadi kuda, jadi Pangeran, pengairan, Ini tiga anak raja pengairan. Pangeran, ini pangeran tiga-tiganya. Mo. Jadi kuda. Jadi kuda, jadi kuda. Oh, jadi kuda, awas, oh, jadi kuda, ayo, ayo, jadi kuda, ayo. Ayo, jadi kuda.